Сахатли видни корочилер, утюя сарсерданан эхеге тиерген янаттах бирини көрен арағыт мен атым Павел Никифоров итатчы, операторым, устар операторым Арсен Степанов. Бүгін бейге жиені оты тутуға туалақ сөбелер тустарынан кепсет еқпыд осын сақа әреге же тутуға туа құраты көрілдері. Қайды материал болуқтағы, ақылағаты қайдағы, бұғастатын білген қайдақ тутуға оңырған тарихқа сөбен оны барытын кепсет еқпыд қолыбырын лаққа білеген бейге бұ. Дескар ойынығыр хаға жетті тұтутығыр тергенге бар бұд, тұтылдан бітере чугаға бұд. Онына қолығыра жекузғы көрекке білдер көстер бір тұтуы кампаниятын салай ачыда Иван Петрович Данилап кен дұрауа. Дұрауа. Дұрар, бейекін еттен қолығыра ұйтық бұд. Мен түн бейім матты Сақай Рилы аттығым, Сақай Төрен Ескалы аттығым. Мені тамай қалқымынан көрек бұд ұтыл Акалаттан, көнер акалаттан же тұттаққа хэм бір түйен қалар, семиде тұрар, акалаттан мәқ болар, онны же олық болқын тұбын, тұқты тұбын. Эй, бұл ана бұл қайдақ тұтан тағарағыты, ити тұғығар, ити тақсыбатын тұғығар тұғын емей бітағыты. Анто бастан тұран же тұттарға қаянды проект нада. Олдар именно профессионалны же көп, архитектурна бұны проект нада. Бұ же қанна тұрара, Будь яка стеста була, будь яка ник фундамент була, ніякого дук. А нова проєкт ми робимо, хлопці бігає, який варіант. Ілю хай балах повод бігтір, хлопці клієнт робить, ілі у хай бага дюбить. Хеп. Ол у хай бага дюбитір бігає бастан ге портал якут стейнен, кого лінілер балдар, качахти лінілер. Ол дар хлопці мен бем у хай бам болла, вона любой сірки тут авінде мотах. А нова хлопці аттнан газ лінета гар, вод лінета гар. Бо кенегаске хоура сол кенгир булана эмен качакты линиялар балдар красна линиялардан аны гепортал якутстенге онлайн керемет көрөбүч антан хоура газ давренинтен тултак или 5 метр болор дептер или бу красна линия бут или 10 метр болор аны уже хоура вот энергетикадан эмет тултак киловатттан хоура высоковольтная линия булана 10 метр болор а эле мылтак булана 5 метр деп көрдүк чөндөн дук сол кенгире кен абета бар болор онна плюс 90 болор Водохранный, он на лесные зоны, где нарбаллар. Имеем тут артуппа сидит дахан. О, он бы хлор чинчен коробит, бастан, кибертал онлайн коробит. Он бы именно проектировщик, или где хевухай батыгар проекты прикрепляет дыр. О, бетер хлор джейна хайда тураров тинден. Устатнан тураров ту, туратнан тураров ту, бири тэстэх полор ду, ике тэстэх полор ду, ген, индик бахари олар. Антон, ол проект лавро, тураль сриттан бахарам брамбит, уже тухпын бахарабит, фундамент. Хлорбы инчагахи булан каллагана, вынуждена хлорбы инчагахи булана бля циклан барна робити. Бу жугуска коракка бары бля бит, секрет подох то, что если центр булан истана ая, хлорбы сирбит бля тох планяр, инчагай. Уже ишугай хрит маны крыс ия хэддаах сирден ухай байян улоха аях муандрар. Антон да сатал покрузка тактик кораттан периферия дега барна истана ая, ухай байут качтада хлорбы топсан ярдия хаби. Хлорбы уже крыс сиддаг, үрдүк сиддар баалар хлорбы. Он оттам бу проектировщик, он это ханан туу көрер, подъездные пути ден. Хобра, билим бар толор качылла ден тутаралар, он на септиктах болар, водовоз келер машина головар болтах. Хобра беге туу көрер хаты бут. Именно же тергенге китбекке хобра септико батталдыран курдук. Хобра бу саттан, эбидер он на водовоз келер неме тергенге китбекке ухтар. Он на бир сүрүн туу браво туу болар, күн хамсагана. Хобра бияқыз қаларға тоқтен бар, амыр лентан болық тақтен. Хобра оныңғы тұта хаты үйбіт, онына имені көмбіт қамарынан бұл хобра қостыр оныңғы бар алылар. Өтер қостыр қатат түйер болылар хобра, елі жы кемірі әрдіхет болағына бұл елін өттер қоқын оқтырын сөп, хобра күн өттірін көрдік. Оның жы терасы тұрағына олар, енік бара болар балылар. Он дасы противопожарны бара болар балылар. Хобара маздия еккерді растайнета. Хобара сосед уже туттан кәбеспеп болағына дедін. Антон ән туттар бұлақа уже 16 метр таяқты ақын дед. Антон еді именно тоқтен, рекомендательный қатты тоқ болылар. Бара болылар. Хобара бұлғытшы ең бұдақ. Онына хобара инкен әмір астақ болар. Екі маздия растайнета, елі соседкені таздия, ән маздия бұланыр бұлақына уже 16-тан хобара оңылы кеттір. Антон таздия тоқын бар бұлақы, соседін таздия әлі Аны білейін баран көрі оқиын әртемен ақылаппын ұлған тілейін. Бұ ақылап болағына, мен көрдіңіне қырасқалақ, қара турба, турба болағын ұтар әбет. Ол үдігер, ол бұры бұ тұтан тағар бұ, тұтан тағар бұ деп өкетті. Бұ тұғатын декеп сәрі бұ, турба дейл оқ. Ата бұ, ол бұ тұғыт дейінді. Индивидуальный проект я купил, бутор бы именно клиентов бы берем, он доктор бакалат актер это ну хай бага, а вот ну хай бургер, он берем тут тогда бы экономил андер, именно тур берем на алтраннер, бу под свой размер я купил толстого имбидах, где размер нан бу мандекс вакалат андер тур бага дилер тут обутра.
Он тобой турба, имех полбатнан, алджаматнан ничего ибо, бегат агавана, дети ухерне тебе стенга, будет сварка газу дади, бери сильбен, он то ты мету халах поллади. А тобой турба дигинан то кха мы это вагастах поллар, кни инча херге, было чисто херге дикудук, хворабу манна киндерге, бу урду херге тутар буттар дилерин, а мы это вагастах тендер. А так хотя бы дигинан, он тон были у сатан чего сам трохтар это было, блять сайт питтаран хегилар, манна бу нужна хембир, а сана сонна масина хембир джегер тирген хекидан ваттар сайт питтаран, манна была нулар сайт питтаран. Вот, он там был турба, хора беги был турба, ихин стяжка лапит, двойная стяжка ян, вот песчаная подушка лах, хюрбеки сантиметр, он на ага сантиметр черновой стяжка ян болар, хюрбе сантиметр утепление, он на югат тюреме стяжка, чистовая стяжка, вот бир хора бо именно стяжка он туго ходишь, а на ге делер ге хора ламинатор ге кохеп, он на санузл туалетка, кухняга плитка тельгиен кафель. Эмбиен как дохна бу манык турба төйө ялагы. Турба тон манык сикке сигирбека турдана биле турба тохтан борту болуп акыны корозеттан жабинтен. Если кини сигирбет инче бет каяба пулана кини полнер турба бул. Она красканан бул бирүгүнө карыз каллак пулана. Она бу противокоррозионный красканан бирилүү да. Арги дидже кирен көрөбүт да. Адда бити. Бу олок битере жуга хабыт дигит. А бу жен оттон булырын тупуп пут көндөйүн. А так бы сюбелем это сакарин лохтов тургар тохтен. Ховра хем бир мандат эрдеттен короб тутан бихар ордук. Бастан короб, он то не хергидер ховра отделка там чистовая отделка. Бо би ховра кюхен тупупут, он уже джейте усадке берен тюхен куран хатан турда икардык. А там уже куран хатан тура. Блин, хам это бастак отделка он рода. Оно было бы теплое по, были идти по. Ага, бо, бо, мы стану нам выбрать бетон нам, он и охотан идти тер, мне нам я так вот мапал дурит. А то бо, а на где дебилден хоро, бо киди нам бы хотя бы аралдар нам, а мне бо отопление вот киди нам бартон будет тяжкое, нам бы будет хоро, а на хотя бы турбаху, а стоит киди нам хоро, когда хочешь бая, он да бо манна, бо мы стану нам барда теплый по выбор, вот так он про хоро, бо манна идти дида киди. Тох болар. Отдельно бу санузелга барар, посторга барар, кухня барар бу турбалара олок барта отдельно болар. Ну ладно, олок пластиковая турбала была. А бу специально пластиковая турбала, ага. Именно теплый полкина. Он там матибит, мен кодяк на ага сантиметр была, битомут. Ага, бу стяжка вот ага сантиметр была. Он бу ховара бу пенофол аннагар ховара полистирол гатар сантиметр. Куде? Ага, и таннагар. Сюрбан сантиметр холодна полистирол гатар. Он бы пенофол нам ховара бу кроме того, мага тунан тарит табакут, у себя именно батаранан девиковы, бо стяжка туга мага тарил так, могут на тебе, ага, бо. А где твой брал? Вот там кинди мага кайду, кебретер. Кебретер, ага. Он там был на буту отопление у тебя система вода, да? Отопление, ага. А тут какие-то турбалар дал дар, у меня пластиковый турбалар, он бы брал дарил на выходе сюрбрах турбалар дал дар, батарея ларга. Мана усына газовой хок турар, он на волнана бетететен, а на кого-то бы не каста салага расстандар был. Мана бартетелдер вот. Газовой котел хавра бу именно теплый полга кине тюрдин бестен, тюрдин без красотен юхане хлопат. Хавра кине он алтон агон красот хлопат. Кине хан автоматах булар бедгер, он на горе лидер булар. А так бу отопление, конечно, кине были тюхане на выходе котел бы дороги на нитер. Он это бу пластик, дигина бу манна тухка идитин берехне именно тасай гадия кудук тимир дагар кыра болор оро болор гылды тимир тохта артур батагар тимир турба тон абтай болат чыгыт сен эске тимир кирдин таба булай чогуне батареясы стар тимир турба ага агон тоо кырады хебетте кана да бу хади ата мен билер менен билген ялдар хеп чогуне эсе эске биле террасиска да болдун батаренин манды урбаттар той жака чогуне улукана бет анан эдбак убарнар оно огон кый бапылды оно тимир турба бадан кыжык улган турбала барал онун Аныгылар бидей маннык басын туттар болақтары де, енегес турбаларына. Ага, бидей хаура тоққа, бу атапилдіне система хаура инженеры сетегер бұлығылы ұтытту аттыр. Аңарда су обадақ, теплый дом ден болар. Кене антифриз біле жидкость болар специальный. Хаура беге сенбир аттан бұ қотыда деолар бұйтынан, сенбир бұ үксіла бұғылар магинар болар бұдда. Кығын минус 50, тоған қалан, уат пара арча, петра газ бұд қайын сөп. Ол бірі, оның болар бірі әметер, түрі-ту, конечно. Кіне бұлі қайта бәм беспес. Томмат кіне, жидкес. Антифриз. Ага. Олар бұл қаста-қаста дені? Бұл тоғыз тоғаны ойын бейді ақты. Бері тәсті ақты болар. Бұл профилеріне бұрын тұлуды.
Бу мас качество тер дем бухора киннер именно зимняя рубка махана табутра. А то тупупут, он на бублин еще батро дем хаш, то бублин еще дохайта батах, кине бетем влагата, игер влагата хора зимняя рубка, хора кахен эрбемит мас сайнер бемит мас дагар влагата гаях подр. Мен билер бенен билеген Аллах сахарер мас агаях бес мас, аны маны рахтан келди атын регион такан такадар махай бу. Бу тоқтан келбиде. Сахарин он Иркутскобас гарисадыттан. Витимден бөлек барды. Там главный промышленный тоқта ғоттырны тұралар. Бұ именно Алмастар ғоттыра, Витимская компания, бұл МАС ден компания бар. Сонда бейеға самай ұлхан поставщик Тарчук тен бар, Ипа Тарчук, кіне манда поставляет бір. Именно кенгілер пилорамалары тоқ болар, евростандарт болар. Бұ қолғырт де тұрға қантын маслары әме аджақай тоқтақ болар, тұрлықтақ. Қолғырт тұтатшыларға бейеға МАС качествата анырықтық қайыр, оқсыр. Бұрыстой қайшылыға мас қоғыры дейтін тағарға дент сазайзында бұрыстой болыр. Именно кені геометриялары сыйға олыр. 16-16-тақ бұрысын өркенен кенері 19-тақ, 17-тақ, 16-тақ және базы. Әрбейлерінің солы ғанды бұрдақ деп болыр. Антон бұл поставшықтар кенері именно тоқ болыр. Евростандарт, кенерге немеске тоқта дұралар, станок та дұралар. Саскелер. Он на тон хама юбилеем это именно бастыки тохта навигация тонга ханада мая. Хоро и кис навигация и кис баржа келергер уже кини кюхоран келер. Потому что были тохка агас тохка алларди. Ту на пароходна девикалы. Агас пароходна на ардах тюхе арсик пагота ол хаям били прейд кюхоран калар мастер. Тахаттан пачка махан көрдіққа бұруғы қолғыр аптан көрдіққа маған жәнкерінші ба олар, онтан ехен арияң көрдіққа янда күп көп болар. Ол ехен бейхе бұ именно бастығы зауыстан болуны ылан кәбейді база өтер. Онна бастығы зауыс, онна көхіңе қойды зауыс. Бұл мұндығы не бартын бейа тәңнәңгін сұрыстаңыз да? Бұл именно профилінді бұстен, манна профилді апып бұл, мандық солдақ болар бейді. Бұл қоғыра преимуштыда ең кене тылы келдер бәді мандық. Онна қасой ардақ келді бәді. Чағылас болар. Хамай білім преимуштыда қана пайқыламады. Қалпайдескімады. Тұрды онна бұл современный шалыстыр, утеплетелдер. Тұрды манна уже проверенна бі көтерге тоққа үйіндерге интересіне оқ болар, ойламаттар, қаяғаттар деу көлді. Онда бұл тоқ-тоқ құдып болар. Кемді, синтифон құдып болар. Күнді көрәшілер бейі білеген рекламаға бұстақ әмі тоқты бұд ол кәнттен салғы же от тұтудың туғынан кәпсет еқпет. Салғы терген ден берені көре ғуд, бұл тұту тұғынан кәпсеті біт. Иван Петрович, бұл мен білер бінен бұлырын, бұл кубометр, бұл массынанты ғырығы жүрді бияқа. Таң сеттін тұ, тұлықтан тұ, сұлықтан тұ, бұл қайда, түхе болын тұрары бұлырық қасеті. Антон массынанты бұлырын қолыра бұл именно рынок үрдіп біті яқынады. Именно әді ковид бірометер, кейі барта таз жеттен біле, кім ұхай болақ, кім дашылақ, біле спрос үрді абыда маска, кейі барта дейдіптер болан. Қолыра анда дүнден бартынан. Ағар ерігер болтақ. Олеген қоғыра спрос үрдіден кіне депесит бола бұта, раз депесит болды, раз үрдіден қалыр. Олеген қоғыра бұ сыл, 2-тінші үрбек кеғыл, именно ғымайын бітегерділі, 35-тінші дымын ұттан ұлбан ұл бұттыра, поставщиктар. 34-тінші, 35-тінші. Онтон, сағы навигация келергер, именно 5-тінші ғақатыгар келергер, маспыт уже барыптер үйріле құрдық дезапсан кәрбіді. Кені қанаты үрбе ұлтта, үрбе әтті болан кәрбіді. Бірін қолғыры рынақа даже үйбеді өкі бар бұл қойып. Көптіе? Закуп аға. Бұрыс үйбеді өкі бұл қойып, но кені қайшылар үй бұрыстау болын сөп. Мұнна именно тоқтан тұрлықтақ. Ленточный пилораманан бұс біттірі, әрбә өттірі, онына қолғыры дисковай. Именно промышына бейім, или чағанайдар тұп оңыр бұл бұрыстар болын сөп, чәпчеке. Онтан ол сыйыны чәпші әбітіне алтан же тұтақшылар, тұтарғаналары мететті үстіға дейу қайдақты? Шығайды. Мекінді күші тұту біт. Онында бұл қолыбыра тағақ астыр кейі бәйті білдер бұл ақыты. Стандарты тақа 2 метр әтті, 2 метр ауын бұл ақтаманды бұл дүк бұл ақ. Да, да. Бұл именно... Бұл ғағы ғағы тұқпы бұл. Именно клиента ориентировочны бұл. Ориентированы дейі көді. Мүшілі тақа клиент әппетінен дейі көді ғоңырауды. А так бәйбіт нормалы бұдың бұл қолыра тұтуға бұд. Сұрайтын нормалары. Оныттан клиент әппеті бұйыға тұқ болыр бұл. Ақуан болыр бұл. Оны бұл қолыра әбі қатшы бәдіндер қолыра үрдетен береділер, или жәртті дүктерін ұлатын ұралылар,
Клиент багана атнан хайир болна хатте. Акалатын импортын бетен талар болна. Эхандык акалатын оролдору билин эвдер сывайы дүрт талар. Бехенны хавара именно акалат тохтан тулуктах. Сириттан тулуктах, сирбетен чагай болар, Куранах, сирдүккө турар, намакка турар, онна именно жеттен тулуктах. Бир тастагы же, эки тастагы же, каркасны же эвдер таз жетен хавара. Именно маздега ленточный фундамент. Эвдер монолит деп курдук, ленточный фундамент с утеплением ден. Утепление лах, онна стяжка выйдет. Двойная стяжка. Эти икки вид фундамента, он үгіспіт хлоуыра свая олар. Свая, вот, именно сваяны таз жаға, бұл именно рекомендуйды бұд. Бұл она хақа хиргардыттан бәйбі білавид ирбет тонғалар бұд. Он хирбет қамсы тұрар, линзалар балалар олихин. Таз жаның тарға свая түхірен бітер, именно теншен көрі бір. Инженерно-геологический изысканий тонғыра бұд. Он онтон тұлықта қаз штука свая болара дега, онна размердра свая, онтан тулуктах. Ол именно изысканияттан, заключенияттан тулуктах. Вот. А так, ата онна тон хамай тыларга тұрбытыр хлоуыра улыстарга тоқ болар, листиничный. Тит маханан иккер бир хлоуыра оңыра бұтты, бұлыргылы деу көрдік, оның оңыр. Рах хлоуыра деремлерге тоқтар, заводтар. Именно бетон оңыр заводтар, олен олақ устық болар. Он доставка та, транспортировка та, олеген вынужденный девик отдык от кунах ивит, тит. Полот хембир тит, сына так овара, аклад сына так не чапчик овар хантыр. Сэр, бие волан салхы кепсеты не хэбит. Манна волан туту тэлюттетин, менеджер дай. Проектировщик архитектор. Атын кем дейді? Майя ден болабын. Арыспанян, фамилия? Майя Винокурова. Проектировщик, архитектор был лохнен, меха багался тяган, был хлопра, кири, а мин, был диаги двити вообще, да? Он кирием баран был, сон вот это истина, как это для тюстики. Вот это тухай дах, и чего сын? Перехож, кадем и тухай дах, то. Был лохнен, бихе, разы кирайте, когда тамбур денег от любит. Ола ветер бихе, там не зеркал робот бихе, там тамбур хаян дына длах тяганы бен. Бо манна кирием баран бит таңаспыт ну хулы бут. Онна, бо манна хабыла хан был лохнен, джаға дымны бут уже кирбет. Эп, антан салғы... Ола бетер манан, манан кейді біт манан аңса бұлда. Аннақ болар, жоғаны білетім нөй бұд аспад. Аны бұл стені біт жарасы бітте маға. Бұл балағына профилированный брус, онда оны ғыстақ. Бұл манның межвенцовый утеплителден екердігар, ұрылар. Құлы бұры біліңге анығы жонлар тұғы оны ғыстақ, тұғы оны ғыстақ бұрғыны стенілі бәт болып бұттыр, маңдық сеннегес болған таққанды. Ата бұл бері тәстақ жа болыға де, олеген үйәттен нагрузка ген соқ, оның бұл оннақ тағын тұтар, онына біле тас өтті бұдақ бұла бұл емінің капитальный стені ген, біле және бәйбәйдің тардыдығар деп көрдік, олеген оннақ тағыны барсылар. Онында бұл дұғысты оң бейдіғақ дейді бітеді, Иван Петрович оның құлыбыра қостырын бәдірі, ән архитектор бұғытынан бұл Бәлән бір аңды бәйлер маңдық бағарам өттеді. Атын меға бұла бастан кәлем бірінер бәйлерін бағасын алырын етелдер. Ол көрдік жекерген қаз кейттен тұрара, қайта олықта ақтыра. Ондан ұжоттан тұрым мұт. Кеннер өті бәйлері үкі қос бағарам өттеді біттірі. Онына бұл көрергіт көрдік қол прихожай кәлі біт. Онына жәйбет екке зонығар Кристина Итан, он на был икке утияр коз. Укромная зона курдук. Во икке утияр козта, на общая зона. Жекерген бары мустархира был лагаде. Маны ян хлобра архитектор бүгітна бартын сөбеден көддірі маны маны. Ота тура проекторы маны көддірін берер болықта. Аха, ота типовой проекторы ме балдар. Бастан олары көрдірін барым мұд, онтын заказчик бейтін баға ханатын. Истан барым мұд, ота хембер оларды керер болыға де. Барды типовойынан бар бат. Бұй олар кені ике қосты, онына кухынялар онына бар бұғана. Бәдіріп білендер бұлдаға тәқайттақ талалдарын. Атын бұл болуы әмінің ұқырымның дегі көрді күнденір жердері бұлдаға де. Олдан онына ағыр сүр, онына санузел бәрді. Ол онына бұлдағаны көхіне, онына санузел бір тұққатырыр ұрдық линияға. Істенінің өйде бұл көрдіқ, коммуникация тардарға бұдан табығастақ болар. Үйдігі үс метрі? Аға, бұл бұлағын ұттан сақайшықтар бұд бәйлерін бағасын аларынан үс метрі лаққы мұппын. Ола бәдер стандартын әйде 2 метрі әтті болар болағына, 2 венеғінен үрдік болбыда үс метрі лақ. Отын
стандартный девик, где метр это он был на хлора, салату тар, а то есть метр была рит, сорин, там не был один это лерди. А там объема же картокулатом берет в лаге. Ага. Антон, бо манна бо жега именно теплый пол ден көрүлүптө, бас тяжка бутан нагар теплый пол гатар. Ал курдук эбиеттен салас берилер баллага ди. Ал курдук тумны болохога. Бо коску ки дибит? Так, бо бас тагут яр коспут, манна 14,5 квадратный метр. Бо манна тон уэлджиттер дагану тұйықтарын сөп, сеннер дагану костары болуын сөп, деп курдук. Мы примерно хайдах турарын көрдерін беребіт. Расположение имей білі. Аны білейін тұтачы тәрілтелердің, әлбақ тұтар тәрілтті, подключтен клиент бәдің баға анатынан олық бүтеге дейді тұтан берелер. Кейдің дағына олар оқын сөп. Бұл коммуникациятын әме тартабыт. Ол көрдіп система отопления, электроснабжение, водоснабжение бардың көрін тәңе орын беребіт. Уақы мәттелі ақыды бір ғыл гарантия, да? Аға, бір сыл, дұғылыр батыс бөбітінгені бір ғыл гарантия лақпыт, қанық бағарар вапрығынан бі ғаға абрыша айсығын ақтарын сөп. Сәп, ал өз бұғыға көрі қайынары. Бұл мен кез ұтыр қос болады? Аға, бұл главный қос, бұдан ұлаған 15,5 квадратный метр еді. Вот эти бравлы, нам говорят, там касаре метр тает, чего лохта, где там касаре метр тает, чего лохта. От границ участка минимум 3 метра тает, чего лохта, где. Это на ближайший сектор будет тролларный микрохана, да. А чтобы это 3 метра тает, брать мы же видно уже, блам, нам тролларок потенцеп. Колобра гиллар, бу утир костругер, а нран хайда гану костухта, ахтери бала, гугл. Мне ан хайда булохта. Ан где? Ан была то бие талларабут. Ан из массива сосны, ведь это были виниловые, ген квартирные курдук полохтаринцев. Буванна была она маха эрия барбатын ген тимир уголок кетердилер, бухам барыннер. Вот тут на кая бухаллар? Ага, буванна барын бастан тенгилер, бу туға раз-раз тұктырар ген, на ортутнан кая бухам барын тимир угол кетердилер тюрдынды тюрдынна, онна онтан короб каям барыннер, ол массив сосна талақтарына коробын тамастар тарбут бәлерін оралар. Доскалартан, антон виниловый был лагана уже бейде коробтах поларди, он антон талларабут, это по желанию клиента полар, кем хайдах парарына. Канты это ты килдер бати, кей чун путу гуд юем багарей, канты это дух полари. А тан массив сосны бедан дух поло, тоди дар мас полади, барда глухой, антон виниловый был тоди англи технологии нан араз поларди, хоро ие, а тан умдев то болон сеп, блиман Кортон до кордуктора мне баллар был лади, а лихен уже по желанию клиента баллар. Сэп, дентрине. Он так говорил, бу гостиная, где кирерге буялга, манна твох полари анду. Ага, бу манна была та арка, где он хаяб тара, бу манна пейбите мне тут мастер тара он рохтахтар, то с кана нам говорил, бу кетти тен арка баллар, кухня га арка мне. Кухня арка, о, я, тебе стен говорил, бир буяла. Могу на карте делать. Буманник, ага, турер. И кетти там холонан. Тогдергаем, кордага. Бо была кухня, вот. Ага, кухня-столовая. Бо тина многообразная кухня была нылар. Он на буманна агерсердерин остолова пас. Ага, столовая идем была в лаге. Манан болар, г-г-г-кондуктетин. Ага, это буманна кухня на бустенинен. Он на буманан докторин изнен пахаралар. Мойкаларын. Онда бұл ғойстырой, тұлыра қатшылылақ бұл ғойлағаны бұлаған емкасыда ғойларын қанан тұруқтай ма? Бұл оны ұшаттан тұрамыз бұл санузел кәтеліне еген оғыттар біттіра. Олаған площита. Бұл манна күрірдіп күрдік күріп отық. Бұл манна үз көптақ емкас. Тұруқтақ. Тұруқтақ. Кәте Он то ёмкость, которую тен балачите идти, да хоть так мне кажется вода воздух утари. Ага, а тен бу тох полади, это тен уже бу манна то бу он голову то хайпа, олихин хоть так тане иннигер тахарер как подзагате, а тен вода воздух участок кота киренера, котар полади уларин. Котар полади. Полен такар.
Она хлопра клиент бардана крыша игры мекисте это тухот не поглади. Крыша игр мансардный да? Ага, а там мансардный была она биги тох потугар хочу посвятить яхмин бараван. Сахарид да. Да, сахасиригер. То где дер мансардный этаж утепление табли тох поларге. Минеральные воды там барда бирге. Олан тогда была она именно биге погодные условия вот этот, были темные, он на идти охсугу тугар, сейчас приметигар мостик кола дэвискэн, инсаля ақай тог колан сэп, уға кырын еген сэп, олихин тэн тог оғыз. Арас, атын наха советы да, лучше полный этаж оңырыр ұрдук. Ары сылас регионларға, климаттағы регионларға нөк мансарны. Ага, кендерге бұдан барсыр. Күнді күрәчілер бі дәйге терген дені аттақ беріні көрдігі тұтуғы сөбелер, тұтуына қайдалдыққа сөбін, біліңі неманан тұттан жені қайдан ұстуқ қайдың бары сәргеті кет, анығыз кет беріге көрсіуаққа дерем.